ngathorwui Bible text na 1 Corinthians chapter 7, verses 17 to 24. 1 Corinthians chapter 7, verses 17 to 24. Mi kachivana Prohona ali chisin kahai kala hokakhui chiwui athishurda okthuiranu. Hi church kachivali ina tamkachithei ainzana. Varena hokakhui tharan ahui rimshok haira sākha chithāpa pamhaoranu. Marimkashok mili hokhuiakha marimshokluiranu. Kaja ahui rimkashoknala marimkashoknala khikha maningmana. Kha Varewui ningkhami khamayon hina khamataiyana. Varewui kaho khuikasang chitharan ana leikasā chithāda mi kachiva chithāda leiphalungra. Varena kaho tharan rao sāsāla khikha maleimana. Kha ningkhān kapai apong leili jiakha sākhui khalailu. Kaja Prohona hokhui kahai rao chi awui ningkhānwui mi sāhaira. Chi tākam eina ningkhān mi chi Varena hokhuihaiakha Prohowui rao sāngasāhaowa. Varena aman mida nathumli lokhuihaira. Chieina mibingwui rao masāluialu. Ivānaobing, mi kachivana ali hokhuithang leikasā chi tākam eina Varewui ngarumsak lunglila chithāda leiphalungra. Amen. Khrista mingli ngathorwui khokharum hili rāzang kahai nathum saikorali Vare sokhami ngasāranu. Iwui matui kaji maphoranglaga rimeikapta kachishat sāhaoke. Ayarli form haimisāra. Hi nathumna seihā pokngai leiakha chili kapisanglaga haimilu. Kakhane sāda home evangelist nala ithumnala house visit sāda lei. Kha ithumna matheikharar leiakha, nathumna visit sāngasakngai leiakha, chila form fill up sālaga chila ayarli haimilu. Kala kakathuma sāda, akhamawui eina, ina zimiksho kathumwui vang WhatsApp li prayer point ava shokmira, the prayer point chi zimiksho kathum continuously nathumna seihā sāli phaningmilu. Hungkha seihā sāsa. Varivarā nawui ming singda seihā sāda lei. Nawui lukhamashan leishi ithum saikorali tāshungmilu. Tui hi nawui ngasāhaokida, nawui ngachonkhami chi ithum saikorali tāshungmilu. Kala sokhami atamla ngasāngasakmilu. Jishu ming china rimeikapranu. Amen. Aja khangachei kajiwui matangli matuingai china. Nathum 2017 li na khalattawuili khangachei khi theikhuingaida lei? Achonda Ojā Anthony na 2016 li Bible pākakup. Chieina ishi church la ningkashimi. Chithāda yarui saikorali khamathā tamkhui kapai, ngachei kapai, nawuili hotkhanā leida leila? Or chi maningakha 2017 liva i ot hipai longaiya kaji ning leilika? Or chi maningakha khipāna thei, thuipopnaobingva ajakum 2007 liva hairstyle hi hithālākra da ngashit kahai leida leila? Or kaikhava 2017 liva apam chungmeida yaothuingaiya kaji decision khuida leila? Or chi maningakha 2017 hili thangkhanida church miss masālāklaga ra. Sunday hi 52 mang da. New Year zang aja zanghaiakha ara 50 Sunday mang leida khaleina. 2017 hiliva i church miss masālāka da khangashit zangda leila? Or chi maningakha iwui thangthangli samphangda khalei sinā lupā lan hi ramli, ishāvali, ishāvāli ina manaothāhailākla chihongra kaji khangashit zangda leila nathum ngachaili? Vareshi sālaga khangachei chi khikhala, kala khiwui apongli khangachei chi mashung kajili rinngai china. Text hipa hi 1 Corinthians chapter 7 wui 17 to 24 hi, firstly i tuipong ngateilaga study sā china. Tuipong ngateilaga study sāsālaga lastly khangachei chili rāshok china. Kakhane sāda, 1 Corinthians wui chapter 7 hi pāyangna, pākhayang atam tharan, preikhar khaniwui matangli kapida leida. Rasawui matangli makapida khaleina da. Kha 17 eina 24 hi alungli rāzang china. Alungli rākazang atam tharan, khili kapida lei, raowui matangli kapida lei, ahui rimkashok matangli kapina va. I Vareshi sākahaina khi ngacheingai. Shimli pamkachang i vote khani shisāngai. Pheisā khuilaga sangser. Hivak party akhana ili lupā 200 mi, hivak party akhana ili lupā 100 mi. Vākasang atam tharan iwui sangngai pali sangkahaina. Athumbingli na teo thangmeimei jina. Arui paliva vote sanglu jiakha, i pheisā makhuilākmara. Iwui ningchāngpa chili, yurwui vang ningshappa chili i vote sangmira. Aruiva ithumwui eina mayangla MLA bingwui eina yangsa. Ana kālaga khi khangachei khuira, ithumwui question da. Yanglu jiakhava pheisā eina ithumwui lokhuina da. Ithum question sāranla. Ithumna pheisā mamila, pheisā makhuila, vote misā chiva, anala leikashi eina, ili katom kakhamina da, shānkhuilaga, ithumli leikashi shānkhuira da. Chieina i aruihon vote kasang samphangsā chiva, pheisā shikila makhuimara, kha yurli nganingmi kashappa, kala yurwui vang ngacheimi kashappa, chipa chili vote sangra. South India liva, pastor sāhaora jiakha dress hi ngachei jina da. Katonga zimim kho, pastor conference li vāyangna. Pastor conference li vākhayang atam tharan katonga white suit eina pamsāki jina. Kachar mang e. Athumwui vangva sari kachar kasā atam tharan mibing kashurabing china ninglummei papam jina wo. Kakai malei jina athumwui vang, kakai maleisālapai. Kha South Indian liva, pastor sāhaiakha, dress church shi kahai sangra, iron mathālāk eina lingsak phalungra. Ngalā khuilaga khangachei khi lei. Ipreivawui drama khalei. Aya, ha. Ngalā kasāngva. Ngathorlāk, ngathor thāki mathuilām ko. Kathāonara preinao sāda ngathor theora li thang. Ila ngahānkāvai lei jina da. Ai, yaron sākachangva, hapta li packet akha kachang chong sirtam theisāmana. Ini nga. Anala ngahānkālui jina. Iwui shuti thangla ila kachang chong kachung khangsuk ho, ji. Mei ngazinvak ina zat kaji thang jida hāngmida lei. Ta hiva, hiwui khangachei hiva, ta ithumwui ot ngarutna wo. Kha preikhar sālaga khi khamathā leida lei. Preikhar khani kasā atam tharan, Corinthians chapter 7 wui eina ina meikhai ko. Preikhar khani kasā atam tharan, nana Varivarāwui vang mathākhamei, kala mapung phāmeida ot sāshapra kajina da. Aya i deacon board meeting vākahai atam tharan, ishāpreivana shimli pamlaga, deacon board meeting vangla, aja matuiki kaji vangla seihā sāmida. Preikhar khani kasā atam tharan, ithumwui mirin hi Varivarāwui ningyāng khavai, kala Varivarāwui ningyāng katong chi sāshap khavai, pangshap ngarumsang khamina. Text maleimana ya. Chieina i text wui eina khamthui sāhaoda text hi kapngasak haoga. Oh, ningshire. 17 yangsa. Mi kachivana Prohona ali chishin kahai kala hokakhui chiwui athishurda okthuiranu, hi church kachivali ina tamkachithei ainna. 17. Corinthian pākhayang atam tharan, nathumna theira. Preikhar khani, sorry, 1 Corinthians chapter 7 hi Paul li Corinthian naona khangahān chi ana ngahānkākhami ko. Ngahānkākhami matang hili, khare sāda, preikhar khani, nani ngateida pamsāki jiakha, seihā kasāwui vangna jiakha, ngateida hunkapam sālu. Seihā kasāwui vang maramna jiakha, laga ungshungluilu da hāngda. Kakhane sāda, ngalā makhuirang kachibing makakhuina phāmei. Khiwuivang khala chiva, ngalā khuihaiakha, preinao ranu, gaharnao ranu, Varivarāwui ningkachāng sāki kajipaliva, na preivawui ningkachāng sākhavai, na gaharwui ningkachāng sākhavai, hotkhanāpa china marmeihaowa. Kha ngalā sāda khalei pa chiva, Varivarāwui ningkachāng sākhavai hotnāmei kajina. Hili hāngda khalei panava, na iwui kharing kharak hi, gaharnao ranu, preinao ranu, ngalānao ranu, mayarnao ranu, nawui kharing kharak hi Varewui ngasāngasaklu jina. Chieina athumbingna phā makatā khalei da leida. I Vareshi sāakha, iwui mirin khangachei hi katonga ngacheihaorala? Kaikhana hāngda khaleina da, hila shokpaiya. Varewui ming singda, iwui mirin rasa ngacheiyangngaihao da, apreivali, agaharali phenlaga i pānghaoga. 7 pa yanglu, 7 pa khayang atam tharan, nawui phasāwui khamathangwui matangli kapida leida. Makhāngra kha ngakumlu kajina da. Hili hāngda khalei pava. Kha khamataiya chiya, preikhar khani khangakum atam tharan, Varivarāwui ming tekmateikhavai ngasālu kajina da. Chieina Paulna hāngda khalei panava, nani ngakumlu, na gahara mavareshi sāhai chilala, na preiva mavareshi sāhai chilala ngakumlu, na gahara china nali ngasongaida leiakha, ngasopamngaida leiakha. Kha na gahara mavareshi pa china, na preiva mavareshi pa china, nawui eina zatthuihaora jiakha zatthuiranu. Kha na Vareshi, nawui partner pa chi mavareshi, chithākha na ngakumlu. Nani khangakum chiwui manga eina nana Vareshi kaho hiva hina kaji chi sāchitheilu jina. Hili hāngda khalei panava, na Jishu Khristali makhuisangranglaga na kali leisā? Khuisangkahai atam tharan na kali leida lei? Makhuisangranglaga khalei pam chili leiching papamlu, chi Varivarāna nali chili chishin khangaina. Nana Vareli makhuisangranglaga pamkasā pam chi, nali chi assign kasāna. Na gahara chi mavareshi sāsālapai, na preiva chi mavareshi sāsālapai, Vareli makathei mi sāsālapai, machānākapai mi sāsālapai. Kha Varivarāna nali chi role mikahaina. Kala nali semkhuikhavai, nali chi mikahaina. Chieina chili pam papamlu kajina. 18 eina 19. 18 eina 19 hili ahui ringshok himtangli kapida leida. Jews naobing hi ain khamayonwui vang langso jina wo. Ain khamayonwui langkaso chili ahui ringkashok hila athumwui langkaso akhana. Kakhane sāda Jews Vareshinaobingna ningkachāng pava Vareshi onhaora jiakha ahui ringphunglungra kaji chi tamkhamina. Athumli tamkhami ko. Kala athumbingwui chukkhamaja athishurda Vareshi kasā hiva ahui ringmeiakha mapung kaphāna, kahuisang kaphangna kaji chi athumwui ningkachāngna. Kala athumwui relationship, Varivarāli relationship khamathā chi ahui ringkashok imang einala kharāna da Jews naobingna tamkhamina. Kha Paulna hili hāngkhuida leida, tākatang pa chi. Ahui ringkashoknala maningmana, maringkashoknala maningmana, khikhala maningmana. Ringkahai pa chi thāda ringhaira. Makharing pa chi maringmaranu. China khikhala maningmana. Kha Varivarāwui tui khanganā pa chi, Varivarāwui ningkhami khamayon pa china khamataina jida. Chithākha Jews naobing vang question sāpai jida. Thākha ithumna ahui ringkashok chiva Varivarāwui ningkhami maningmala? Maningmala? Hiliva ahui maringmalu jihaira. Kharingbingna ringhaira, makharingbingna maringmalu jihaira. Azingda kha Varivarāwui ningkhami khamayon pa china khamataina jida. Ahui ringmalu kaji hiya Genesis li Varivarāna ningmikahai akhana da, ili thikashurabing, ili khokharumbing, ili thikashurabing ahui ringmalu jida. Khiwuivang eina ningkhami pa hi ningmilu jilaga ahui kharingna khikha maningmana jihao. Chiwui khangacheina khi? Jishu Khristana okathuili rākahai atam tharan, ana ainwui akui ngasāhaowa. Ana krush tungli thikhami atam tharan, ainli hakkhamei chi Jishu Khristana ngasāhaowa. Chithāhaoda aruiwui ain pa hiva ahui kharingmana khamatai maningmana ko. Jishu Khristali shitkasang china khamatai jina. Chithāhaokida Gentiles ranu, ahui kharingbing ranu, makharingbing ranu, Jishu Khristana yangkatā atam tharan, Jishuwui vangva khanini chi ngareichai. Khanini chi awui vang ngachākapai thuithuina jina. Paulwui mataimeikapta hili hāngngai panava, Jishu Khristana okathui rālaga awui gospel china okathui hi transform sāda khaleina kajina. Ana khamataiya kajina. Ithumwui atamli Jishu Khristali shitkasangbingna rahika. Rahika hi khi ishi Baptist ya athishurda Jishu Khristali shitsangkahai thili rahiki kajina. Chiva chi khamashungna. Aruihon atam tharanla ithum rahikda leida Jishu Khristali shitkasangbingna. Nana rahiksai chilala, nawui wuklung ningyāng tongchaoda mahamsangakha nawui rahikakhui value malei jina. Hiwui ahui kharing matangli khamataiya hāngngaida khalei pava, ithumna Vareshi kasā hi khamataiyava wuklung khangachei kaji kho, alung khangachei kaji kho, ayar khangachei kaji maningmana, alung khangachei kajina. Ithumbingna ayar khangachei hotkhanāli reikasang makhalei da. Ayar khangachei practice kasā atam tharan Varivarali khokharum chi phap makatā da, na ningpu khangapā da. Ithumna wuklung khangachei atam tharan, alung khangachei atam tharan Varivarana ningyāng kungda. Varivarana ithumli yangtāda khalei hiva iwui ayarwui otsakli yangda khalei maningmana. Ithumwui wuklung, alung khangachei chili yangda khaleina. Ahui rimkashokli, marimkashokli sakta makhayang thāda, Varivaranala ithumwui ayar khangacheili sakta mayangmana. Kha wuklung ngacheida khalei, mikumona yanglaga matheikharar, Varivarana yanglaga theikashapa wuklung khangachei chili Varivarana khuisangkhamina. Wuklung khangachei atam tharan Varivarawui sokhami chi na ili tāshungkhamina. 20, 21, 22. 22 mata, 20, 21, 22. 21 li Varena, Varewui kaho khuikasang chitharan, ana leikasā chithāda mi kachiva chithāda leisāphalungra, chithāda leida. Chieina na Jishu Khristali mashitkasang atam tharan, nawui acham maram chakshi thāda Jishu Khristali shitkasanghai atam tharanla leichinglu kaji maning kho. Aruiva matheithura. Tangkhulnao hi miva chakshilāk kahai maningmana. Khare kachāng Tangkhulnaobing chakshi chi harli kashaibing mangda. Ila kateonao chakshi china, harli kashai chi zang china. Khani kathum chi zangsā chiva, ai ila chakshina chi, ikha iya shimangli shai. Harak shili shai chi, shimung chi, har katonga morso ngapharla pamsā china. Ishāvāna na kathā kathā china harli shai chi, ishāmeina ilili chi khamilaga, china harli shai chi kokna haina. Iramlila harli shaiwui khararchan leipapam china. Mi akhavai harli shai, li shailaga ara harvu, harpumda khalei akhawuili polang chila, chili harpumda khaleina da. Mayarpa hi harli yaokida kālaga har tukhuida pam atam tharan mapupan theikahaina. Mister, na khi kasā chi, iwui mei chi ahun ngkong kāhai kada kākhayangna da hāngi chi. Ithum atam chiliva, iwui atamla har chākhamli va ina da shili shaina. Chi mamangliva mi chakshi chakshi jiakha shimli pamlaga har khuimbingli chakshi da hāngda. Na chakshi kasā chi, chiching eina Vareli khuikasang atam tharanla chakshilu chingda. 22 eina 23 pākhayang atam tharan phap tāra. Nali kaho atam tharan, na leikasā chi, chiching eina leisālu kaji chi, khili kahāng marao. Hiwui context eina yangsi jiakha slave pali kahāngda. Athum Jishu Khristali khuikasang atam tharan, kashangnao ranu, kachamnao ranu, pangshap kasingmi ranu, mili influence sākashapbing ranu, akhana da shitsanga. Zarpanaona da shitsanga. Athumwui shitkasang akhamang da athum accept sāngaroka. Kha ithumwui okathui kharing kharak atam tharan, slave bing chiva, slave ngasāshonhaola. Ayarli kashok atam tharan, ava awui akhava leishon papamhaola, mirao thāda okthuishonhaola. Chithāhaokida, slave bing hina, athumli katom khami tuiyār hi Paulna matuimilapai kaji hi, kachihān lei chinava. Thākha i Jishu Khristali shitkasang atam tharan, i rao ngasā kasā chi, i rao masāluimara da iwui akhava pa chili vāmukrala, china khamatai ngasārala. Kala Paulnala, Varivara katheiya chinala, slave hiva, Vareshi sāhaoda ithum akhana jiakha, hi mamashungna da Paulna mangararmimarala, kaji ning question lei chinda. Paulna ngahānkakā hina, ngateilāk eina ngahānkālui china. Nana raopamli leikasā chi, Jishu Khristali shitkasang atam tharan raopamli leisāakha, mashitkasang atam tharan raopamli leisāakha, shitkasang atam tharan raopamli khalei chi kakai khikha maleimana. Nana raopamli leisai chilala, Varivarali ningyāng toklāk eina nana otram ngathāpai kajina. Kakhane sāda Jishu Khristawui vangva, na kashāngranu, kachamranu, raoranu, maraoranu, ana yangkharā atam tharanva, khipākhawui vang khetkhana maleimana jina. Laga azingli yangngaikha nathumna phaptālira de. Arui hili verse kathum kathum meikahai atam tharan, athang first vali hāngngaira de. Ahui rimkashok marimkashok kakhetkhana maningmana, ningkhami mayonlu ji. Kha ahui rimkashok chi ningkhamina da. Azingpālila hāngda lei de. Na raopamli pamsākha, Jishu Khristali mashitkasang atam tharan, raopamli pamsākha, shitkasang kahai atam tharanla, raopamli papamlu. Khetkhana khikha maleilākmana, Varivarali nana otram ngathāpai, jilei de. Kha azingli leiluiakha, na rao akha ngasāda Akhavali khayāshilu kajina da. Kala na Varivarawui rao ngasāhaolu kajina da. Chithākha hila phungkapāpai jila. Kha Paulna hāngda khaleipānava, nathumbingli Jishu Khristana kankhami chiva, mikumona miwui azingli raopamli pamlaga lo kakhui kankhami pam maning ko. Kha raobing nathumli, slave bing nathumli kanmi kahai chiva, nathum morei lungli okthui kasā chi, moreiwui eina kankhamina kajina. China khangachei khuikharāna. Jishu Khrista rālaga, Vareshi sālaga ithumli khangachei khuirā khangasak chiva, okathui hili, morei lungli ithumli ringkasā chi, moreiwui eina Jishu Khristana kanmiya kaji chi, chili khangachei khuikharāna. Raopā chinala ningyāng tonglāk eina awui mikumowui Akhava chili otram ngathālaga Varivarawui ming tekmateingasaklu jida. Marakhali ithum Vareshi kasā yangna, city li pamhaokida, ot ngalang zārnaokida, ot ngalang kazār china ithumwui Vareshi hili, ot ngalang zārnaida o, iwui Vareshi kasā, iwui manglārin, manglārin jida. Paulna kahāngli yangsei jiakha, even slave pā chieina tangda Vareshi sālaga Varivarawui ming tekmateisak haiakha, ithum secular li ot kasāranu Varivarawui ming matekmateingasakra marala. Vareshi sāhailaga khangachei chiva, nawui Akhava khangacheina. Khareli nana mikumowui azingli rao sāsāya. Kala nawui phasāwui rao sāsāya, nawui ningkachāngwui rao sāsāya. Aruiva, Jishu Khristali na khuisang kahai atam tharan, nana rao kasā hiva, Varivarawui rao kasāna, master khangacheina. Khanaowali, 23 and 24, Varena aman mida nathumli lokhuihaira. Chieina mibingwui rao masāluialu. Ivānaobing, mi kachivana ali hokhuithang leikasā chi tākameina Varewui ngarumsak lungli chithāda leiphalungra. Hipa hi 6 pā yangna, 6:20 pā khayang atam tharan, Jishu Khristana nathumli lokhuihaira kajipa chi zangda leida. Kala hiwui tuiyārpa hi 7 hili, 23 li chaprā zanglui jida. 6 wui context pā khayang atam tharan ngatei hāngngaida leida. 6 wui pā khayang atam tharan, suikhangaruiya, phasā suingaruida khaleipawui matangli kapida khaleina da. Nawui phasā chi Varivarawui shim ko. Nawui phasāli Manglā Kathara ngayinda khalei ko. Na makhaolāk sāhai chilala Jishu Khristana thikhami manga eina na Jishuwui mi ngasākahai ko. Chithāhaokida nawui phasā chi tharngasaklu. Nali Varivarana lokhuihaira. Jishu Khristawui ashee china nali lokhuihaira. Nawui phasā tharngasaklu da hāngda khaleina da. Kala context ngateilāk eina arui atam tharan, 7 wui 23 la rāzangluida khaleina va. Hiwui hāngda khaleipana atang ina hāngpapamhaira. Raopamli leikasā eina, moreiwui rao mangasāngasaklala Varivarawui rao sāhaolu da nali lokhuikahaina da hāngda khaleina. Ara Varivarawui rao ngasā, Varivarawui rao ngasālu jina. Ithumna Jishu Khristali shitsangthangwui eina na mikumowui rao maningla, okathuiwui rao maningla, Varivarawui rao ngasāhaira jina. Kala Varivarawui rao chi kannākapaiya mi akha ngasālu jina. Kathāda kannākapai ngasāpai? New Testament lila slave bingna akhavābing vang kannākapai kasā leiya. Slave kaikha chotlāka, slave kaikhala ringkaphā leilei papama. Skill leilāk kahai, capable leilāk kahaibingliva, awui akhavāpa china shichinlaga, akhavāpawui vang maikā fine sāda. Chithākha maina, ithumbinglila, Jishu Khristali shitsangkahaibinglila, awui rao ngasālu chiva, nawui talent chi shichinlaga, Varivarāwui vang ming tekmatei khavai, kala Varivarāwui vang khayākā khavai ngasālu china. Kala hili khiwuivang eina rao shichinhao? Slave pa china master li commitment khami thāda, ithum Varivarā Jishu Khrista da, Jishu Khristali shitkasangbing hila, Varivarāwui rao ngasāhaoda, ithumwui commitment chi chithāda mathālu da Paulna hāngda khaleina. Jishu Khristana ithumli laa rālokhui kahai atam tharan, na ili khangachei chi pangshapla mipapama. Varivarāna ithumli yuikhuihaira chi atam tharan, na iwui zakkashi, morei kachungkha leisai chila, iwui acham aram makakashung kachungkha leisai chila, Varivarāna ithumli ngacheimi kashap pangshap mi. Ithum Vareshi akha sāda, iwui morei kachungkha leisai chila, iwui makakashung kachungkha leisai chila, khiwuivang eina ringphāchi? Varivarāna ili lokhuithang, iwui makakashung saikora ngacheimi kashap khavai, Varivarāna ili pangshap sangmi. Chiwuivang ringphāki kajina. 2017 hili ithum khiwuivang eina ringphāchi? Varivarā, i khangazan kachungkha lei kho, kha nana ili ngachei kashap pangshap sangkhami vang nali kachungkha ningshi. Khiwuivang eina 2017 li ithum khangachei khi decision khuisi? Ajakum 2017 hiva mikumowui vang kharing mangasāhaila, okathuiwui lumkhalaowui vang kharing mangasāhaila, Jishu Khristawui vang kharing ngasākida tuingashit kakhuiya mi avung sāsa. Chithākha mashoilākla Varivarāwui sokhami chi ithum saikorali tāshungmira. Ithum saikorali Varewui sokhami ngasāranu.